Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti aijja 22 tarík March 2018 bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingyar uore Bormaye goijjé dé nosol hótom saf karwair uore American Parliament bidec taallukator duwá partir faisalar elan. Rohingyar mamalare cáda cida gorí modot gorér hoiyé Sinar embassador Bangladece. Tulatulir mamalar hakikotor ek hissá muzubani. Musolman ókkolor uore atong hamla gorédde iínor hifazoti inkar gorér adikari ókkole. Hóboror tofsil. Amerikar Senator Jeff Merkley, Todd Young, Tim Kaine edde John McCain e gelle hailla Parliament bidec taallukat komitir duwá partir Parliament membar ókkole mili goijjé dé faisala ekkán niyalai elan goijjé. Faisala yíanot Bormaye Rohingyar kilaf nosol saf karwai goijjé dé yíanore doro gorí eterazi bezat dahái Rohingya ókkolor hifazot, izzot kodor, nizor atta kúci edde hámicalla wapesir babote American Parliament bidec komitir duwá partiye vot di ek sulluki himayot goijjé. Bormar militariye Rohingyar kilaf ziín jurum ókkol goijjé iín bicí hófnak edde aiyédde nosol ókkolore uddúa dhor lagat tákibo dé endilla zulum buli Senator Merkleye hoiyé, zibáye gelle bosór Novembarot Bormat edde Bangladecot Kongresor torfótti sabut tuwaibar miconore murubbiyana goijjé. Ehón Parliament bidec taallukati komitir alok alok parti duwáye mili ziyán faisala goijjé yíanore dunó partiye mili aksoriyotor faisala loi pakka gorí felaiyé. Sinar hókumotor torfótti nizor mufad honó ekkán nosai Rohingyar mamala hál ófan Borma edde Bangladecóre doiya edde muklisor sáte modot gorér buli Bangladecót asé dé Sinar noiya embassador Zheng Zhuye hoiyé. Sinar torfótti mamala yían hál goríballa niyai mozin hakikotot rai dibo dé yían edde koumi muzahabi baade tariki cák ókkolor zoriya mamalare hotat hál goríbar óinna fare buli yó hoiyé. Ehónor muckil ókkolore Bangladec edde Bormatti mili hál gora foribó ar Sinar hókumote torofdari nogorí musolsol modot gorat tákibo buli yó hoiyé. Mongdor uttore tulatulir mazé ki óiye dé iínor muzubani ókkol neillé dé ere nizor monti, nizor hóor, nizor hócom, nizor fuare militariye bonduk mari mari felaiyé ar no zon miyalafuaindóre bolazuri izzot luitte manúic ókkolore hál hañsar nizai maijjé dé iín nize suke deikké dé yían muzubani boyan goijjé. Izzotor uore hamla goijjé dé ere mazi tin zon dó fuañti asé, no zonore mari felaiyé dé ere ehón zibáye muzubani diyé íba mute ekzon baiccé buli hoiyé. Baki egana gucíyo bekkún hañsa hañsire mari felaiyé. Ehón duniyaire buzái hókkor niyai saádde yíanolla muzubani boyan gorá zar buli zulumor cikar óiye dé Janab Sultanor ziye buzáiye. Gelle 20 taríkor din raitta 10 baze Irrawaddy Dai Aintobiyur mazé musolmanor gór ókkolor uore atong hamla monmozin gorí baade toi hifazoti zimmadar fulic ókkol edde elakar zimmadar aiccé dé. Ei wakiya ói baade zulumor cikar ókkolore hifazoti dibar bodol arek din aiyé hamla goillé morot né ki zani zaibogói hoi uzan domki diyé. Honó mukaddima yó kúli nodi ainda noófan hifazoti intizamó nógoré, aijjoloti honó hifazoti nóde, zínotti hodor baare zorurot óiye. Aintobiyuti cúru goijjé dé atong hamlar halotore sailé dhoóñr ekkán afotor ikká zaibar intizam gorí aiyé dé endilla dahá zar. Ehón hifazoti sára óiye dé Aintobiyur musolman ókkole hifazotir zorurot zahér goijjé, lekin honó ekkán juab nofadde ei halotot asé. Arkan News Agency re tambi gorí diyan diyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya.